бары билэ сылдьаҕыт. Сүрдээх биһиги бүгүн насыщеннай программа үлүөхтээхпит. Бу кэнниттэн 5 чаастан нэһилиэнньэни кытта көрсүһүү. Ол иннэ баҕалаахтарга Поликар Степанович бу кырдьаҕас сэлэттэрэ тэрийбит музейа бар. Ону бараһыҥҥыт нэһилиэк остуоруйатын, сопхуос остуоруйатын, оны хамнас кытта билсэр буоллаххытына олохтоохтук ыҥыраллар. Так, бу бүгүҥҥү биһиги деловой көрсүһүү диэн сүрдээх үрдүк планнаммыт мероприятие кэлэммит турабыт. Бу деловой көрсүһүүнү биһи санаабытыгар маннык ыччатка баар этэ. Биһиги Сахабыт сирин президенэ Михаил Николаев бу саха суругун, литературатын төрүттээччи, Кулаковскай көмөлөөх кэлэн үйэтитии туһунан республика президенэ ыйааҕын таһааран турар. Бу күннүнэ бүгүҥҥү биһи тэрийбит музейбыт биир пуҥҥа манна киирэн турар. Онон бу президент ыйааҕын олоххо киллэриигэ практическай дьаһалларга хайдах, туох буолуохпун сөбүн туһунан сүбэлэһээри бу деловой көрсүһүүнү аһабыт. Президент ырааҕын сайыннарыах тустаах. Олоххо киллэриэхтээх. Ордук Онуоха былааннаахпыт. Кэпсээри сыһыаннаах үчүгэй буолуох тустаах. Чугастааҕыттан саҕалаатахха миэхэ билигин өйбөр көтөн түстэ. Манна музей куота сылдьан аллаах. Билигин бала билигин кэпсэтии маһынааҕар барар Президент ыйааҕын Таатта оройуонугар хайдах байытан биэриэхпиний? Ити үөһэ пууннар өрөспүүбүлүкэ диэннэрин өрүү сорудон барыахтара дии саныыбын. Ону мин этэбин. Билигин расстояние расстояние буолбатах. Бииринэн, иккиһинэн буоллаҕына, дьэ көрүөн баҕарар киһи дьиҥнээхтик көрүөхтэрин баҕарар буоллахтарына манна тахханнар көрдүнэрэ. Бурдук дөксө мин итиннэ Чөркөөгүнэн, Ойунскайынан, Манан, ол Өлөксөй уҥуоҕунан Маалгыннарынан дөксө маршрут оҥорон букатын туора экскурсионнай маршрут оҥорон иһэр. Ол кэлэн дьаарбайан сылдьалларыгар дөксө үгүс киһи үөрүүтэ дөксө ордук буолуо этэ диэн этэр. Хардыыра диэххэ ити материаллары өссө сороҕуттара өссө хитэриктэр. Ол гынан баран эмиэ биир өттүнэн эмиэ хат бу бу тохторон хаацкаларын материалларын бартын бу сыарбыттар тохтообуттар диэн буолбатах үрдэ материал мунньуллан баран именно прямой материал буолбатах быһыытынан кини дополнительный материал буоларын быһыытынан килэдэмэ каталар. Ол иһин ону сыһарарга, ону оҕолорго үөрэтэргэ, кырдатарга туһунан эмиэ помещение биир наада. Бу хаачыстыбалар бу баар. Бу бүтүн Саха Республикатын Сэбиэттэрин үһүс мунньаҕа. Быйылгы оҕо күүстүүргэ чиэс сылла. Бу манна үөрэн хаачыстыбалар ханта булуохпутуй? Суруйааччылар диир буолбат. Суруйааччылар депутаттар манна суруйааччылар бааллар. Киэһэ буолбакка билиинэ сэргэ диэн сүбэлэстибит. Бастатан туран бэлиэтиэххэ наада Саха Республикатын президена Михаил Ефимович Николаев кылгас кэм устатыгар ол элбэх улахан боппуруостарга Саха сирин нэһилиэнньэтин, кини олохтоохторун социальнай экономическай балаһыанньаларын чэпчэтиигэ элбэх хорсун дьаһаллар олохтоото диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ол биир холобурунан бу Өксөкүлээх Өлөксөй Алексей Алексеевич Кулаковскай кэриэһин үйэтитэр туһунан ыйааҕа буолар. Сэттэ пууннаах улахан дьаһаллары бэлиэтээтэ. Онон биһи, конечно, Саха Республикатын президенэ Михаил Ефимовичка Таатта дьоно муҥура махтаналлар. Саха норуота бүтүннүүтэ бу уурааҕы үөрүүнэн көрүстэ диэн этиэххэ сөп. Бу Бу краеведческай идэлэр уонна история культура памятниктарын үөскүүрэн быһаччы дьарыктанар үлэ буоларынан сибээстээн бүгүннээххэ сабиги Таатта оройуонугар бу культура история памятниктарын Үлэтэ-хамнаһа сүрдээх күүскэ барда. Ол кыгастыга диэхин баарабын. Ити то Кулаковскай, Кулаковскай диигит. Ити интик оруобуна ааттаах Беларусь диэн. А Кулаковский. Оттон биһиги бит Өксөкүлээх диэн наада булуммут. Хитнен бия аты дохну томаатара бунун чолу үйдө кэнне күтүгү ю туттулла гынан мачин. Бас. Уоданын бэйтин аатына тиидигэ аттык билибите боллар. Отуу чэй бу өтө дианыбын. Бу Ушай сирэ Өксөкүлээх Дэлиһэй оҕонньордоох олорбут сирдэрэ, конечно, бу нэһилиэккэ вечный хронист буолуохтаах. Дойдуну тыын үрэхтээх, алаастаан, үрүйэлээн, маардаан үллэрэллэр эбит. Дьэ, оччоҕо ханнык дьон кэллэри барытыгар халбаҥҥа сылдьар сөп түбэһэр бу дьоҥҥо дьоннор иитимньилэрэ таххар. Орто оскуолаҕа манна музей тэрийиитигэр бастаан сүбэ мунньах сылдьан турабыт. Онно мин онно да эппитим, ол эппиттэрбин хантара киһиргиэхпин баҕарабын. Дмитрий Кононович сайа сүүтүкчү түһэртэ. Даахтык астынным бэйэм даҕаны. Президенткэ дириҥник махтанан туран биир буунугар үп биэрии боппуруоһун тохтотон баран, бу эһиги Сүр айы музейы көрдүгүт. Музей аны кини аатынан Алексей Алексеевич Кулаковский аатын оскуола хайдаҕа көрүҥ эрэ хайдах Отонон биһиги бу бүгүн көрсүһүүлэр уопсай биһиги инники үлэбитигэр хамнаспытыгар сүбэ-саргы буолар уонна тосхолуйан биэрэр кэпсэтиилэр буолбуттарынан эһиги улахан маннык киһи кэлэр барар бириэмэтэ даҕаны улаханнык эрэйдээх буолбут кэмигэр Кырдьаҕас успуортаах буолбут кэмигэр уонна бу өрөбүлү өрөбүл диэбэккэ ыраах сиртэн кэлэҥҥит бу нэһилиэк оскуола коллективын ыытылыннаҥҥыт улахан суолта биэрэҥҥит бүгүн маннык улахан өйдөбүл хаалларар мероприятие кыттыгытыгар ис сүрэхтэн махтанан тураммыт эһиги эмиэ бэйэҕит түгүттэн бу мероприятияҕа сылдьыбыт киһилэргэ сөптөөх түмүктээх дьаһаллаах буолаҥҥыт бу салгыы үлэ тэнийиэҕэ көмө буолуоххут диэн биһиги эрэнэн тураммыт эһиэхэ бука барыгытыгар махталбытын тиэрдэбит көҥүллээн.